Tus me, me ntxhais, Yeej Koob, loj loj ne, me tub me ntxhais loj loj ne, kuv tus tub tus ntxhais loj loj ne, muaj ib leeg muaj ib xyoos kiag no ne. Keej keej, dab tsi me tub? Tuaj no, zoo siab tiag tiag li os, keej tiag tiag na. Tuaj, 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 keej tiag tiag. Me tub, dab tsi, ua, nej sib txeeb los nyob los?